y gun. Drop. Vaya trueno. Kitchen. Esta vez sí. Esta vez sí. Qué buena. Esta vez sí. Buenísima, chaval. Yo estaba por pegar un grito y bien que me he fijado, porque hubiera pegado un grito y te hubieras... Chaval, Ostras, estoy muy nervioso. qué buena. Ahora te toca observarme, campeón. Te imaginas. Qué barbaridad, tío. Ni que fuera su obligación. Bueno, Me qué acabo buena, de pasar Black Blizzard. Hoyo 6.000. negro. 6.597. Que pues, ha sido rapidísimo. No, me ha encantado, tío. Este nivel cuando te lo aprendes, 6.597, ¿no? Sí. O sea, es una locura. O sea, lo recomiendo muchísimo. Cuesta, eso sí, es un poco frustrante el proceso de aprendértelo, pero o sea, después de eso se disfruta muchísimo. A mí me ha encantado. 8.966. Tengo tiempo que tú para pasarte y yo hacerme un 70-100. Bueno, 60-100. 8.967 y bueno, de 3 horas 8 minutos. Ponle que 8 horas más o menos y ya está, pero bueno. Estos han sido los... O sea... Si es que... no me ha hecho falta casi nada, tío.